Cocher. Arrêtez l'enregistrement. Case à cocher. Cocher. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أعز وأزكى وأطيب وأطهر المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى جميع أتباعه الغر الميامين. إخواني أخواتي، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. ها نحن نلتقي مرة أخرى وكعادتنا في الدروس الخاصة بالمعلوماتيات والإعلام الآلي وحتى عالم الأندرويد. رانا نكرر لكم كلمة الأندرويد، رغم ذلك ما قمنا ولا درس في عالم الأندرويد. ستأتي الأيام أينما سنمتعكم بدروس تتعلق بذلك. طبعا كما قلت في حصص سابقة بأنني سأعيد بعض الدروس لكون أن المبصرين لا يفقهون ماذا أقوم به، الشيء اللي راني ندير فيه على الحاسوب ما يشوفوش شنو راني ندير، لكن الحمد لله الآن قد يشوفوا شنو راني داير. دونك اليوم غادي نتكلموا على واحد اللوجيسيال يسموه تاع تراديكسيون، يسموه سيسترون. هذا نادر الوجود، بيه بالكراك تاعه، بيه بالسيريال تاعه، لكن ما غاديش نديروا الدرس كامل، غادي نقسموا الدرس الى جزئين. غادي في هذا الدرس غادي نشوفوا نتعلموا غير كيفاش نانستاليوه، والدرس الثاني كيفاش ندخلوا لا لونغ اراب على لي زوتر لونغ. الجزء الثاني العرب على لي زوتر، ايوا نشوفوا كي نخدموا به. سمحوني. اذا طبعا قبل ما ننطلق في هذا الدرس شئت أن أولا نوه إلى أشياء حتى باه ما تروحليش. هذا الدرس كما راه أهديه إلى عائلة الكريمة، بما في ذلك الوالد الكريم الحاج الشيخ، والوالدة الكريمة ربي يحفظها لنا إن شاء الله يا ربي، الحاجة سعدة اللي راهي سهرت على رعايتي. دون أن أنسى عائلة شكراني العربي الله يرحمه في هذيك اللقطة، نتمنى لها الرحمة إن شاء الله يا ربي. خالتي ملكة، بناتها كريمة، ليندا، فتحية، مختارية، كامل. خاصة كذلك أهديها إلى الأستاذ بهلول محمد، واللي نتمنى له إن شاء الله يا ربي الشفاء العاجل القريب، الشفاء العاجل القريب، يريح إن شاء الله يا ربي. ونطلبوا الرحمة لخونا بن الشرقي الله يرحمه، هذا السنة انتيليكتويال بارمي لي سافون، من بين الناس اللي يعرفوا ما معنى العلم، ما معنى القراءة، صافي كوا لا ليكتور. دونك أنا الحاجة اللي ما زلت بذهني ولن أنساها على الإطلاق هو تلك الكلمة اللي لقاها الأستاذ بهلول، وخاصة أنه قال فيها حاجة اللي أثلجت صدري وأفرحتني واللي ما ننساهاش أبد الأبدين، اللي هي كما يأتي. التيابي فيديو. بون الآن ما غاديش نخليكم تشوفوا الفيديو، نخليكم تسمعوا فقط، لأن راه فيها أمور من العائلة وكل شيء ما جايش. إذا اسمعوا. كيو بلاير. التيابي VHS تو DVD. الجامعة الجزائرية، وتقريبا هذه التجربة الطويلة بحياتي التعليمية والبحثية 25 سنة أريد أن أهديها إلى هؤلاء الطلبة اللي كانوا في كثير من الأحيان ممتازين وكانوا متقدمين في الصف، وهذا أظن بشهادة الزملاء الموجودين هناك. فكل تشجيعاتي وكل تهنئاتي لهذا الصنف المتميز من الطلبة، وكنت دائما أحاول أن أدعمهم وأن أساعدهم كل مرة طلبوا مني ذلك، وأعدكم أنني واقف بجانبكم تأخذونها في المستقبل. التيابي Atelier من Balou.pg Espace Atelier Artif 4 VHS تو DVD Vue des Limonzons التيابي Ob de 5.0. شكرا لك أستاذي بهلول على هذه الكلمة القيمة وعلى هذا الإهداء القيم، وأنا كذلك بدوري أهديك هذه الدروس من بدايتها إلى آخر درس نلقيه في حياتي إن شاء الله يا ربي، إليك وإلى كل العائلة الكريمة بدون استثناء. أنا نهدي لك إليك وإلى كل أسرتك الصغيرة والعائلة الكريمة، من كبيرها إلى صغيرها، وخاصة محمد خويا اللي هو أستاذ في علم الاقتصاد
تخصص تسويق ماركتينغ، فنحن نشجع هذا الصنف المتميز من الفئات كما قال أستاذ بهلول. فلذا لابد أن محمد خولا محبوب عندنا بزاف والحمد لله، نتمنى باش ربي يخليه لنا محمد خولا ومحمد خالنا. شكرا. دونك طبعا قبل ما ننطلقوا في هذا الدرس نخليكم تستمعوا الى هذه الحصه واللي مهداة الى كل العشاق، ومع هاني شاكر واغنيه صدقيني. Alt B. VHS tout Alt B. Vidéo. 2 0. اختصارات. فيديو بلاي. شباب plus كمار plus. فيديو. أجمل جلسة مع. فيديو بلاي باك برايم. Entrée. QQ player. View window. Alt entrée. صدقيني الندم عمره ما ينفع، صدقيني اللي راح عمره ما يرجع، صدقيني الندم عمره ما ينفع، صدقيني اللي راح عمره ما يرجع، صدقيني الزمان اختار فرقنا والنصيب عدى وسبقنا، والطريق ما بقاش طريقنا، مهما جيلك او تجيني، مهما جيلك او تجيني، وصدقيني. طبعا بعد هذه الأغنية واللي نتمنى باش تكون Alt F4. Vidéo. ونتمنى باش يكون 2. نال رضاكم 2. وإعجابكم. Plus Ocarina plus. Entrée. إذن View window. Vide. طبعا TAB. Alt TAB. Vidéo. 2. Plus Ocarina. Entrée. Plus Ocarina plus de plus ours plus. Vide. Alt TAB. Vidéo. Alt TAB. Hop de 5.0.832 bi. Win. طبعا قلنا اولا نخليكم مع هذه الموسيقى باش ما تضايقوش، باسكو اثناء الانستالاسيون شويه كاين الامور راهي طويله. دونك قلنا غادي نتكلموا على اللوجيسيال سكو نابيل سيسترون. وهذا سيسترون لا فيرسيون اللي غادي نانستاليها معكم شويه قديمه، باسكو بها تانستالا افيك النت فروم ويرك تاعها. وطبعا كما قلت Alt TAB. Plus Ocarina plus de plus. اذا Alt TAB. Hop de 5.0.8. Arrêtez l'enregistrement case à cocher. هذا اللوجيسيال فريمون فورميدابل، ونتمنى باش ينال رضا الكل Alt واعجاب. TAB. Plus Ocarina plus de plus. واش عليكم؟ إذن نروح Alt مباشرة TAB. Vidéo. Vue d'éléments zone de liste. Alt F4. إلى السولة. Windows D. Folder view vue de liste. Assoula. هذا S sur 30. Entrée. نحوس Assoula. على Vue سيسترون. d'éléments zone de liste S. 630. ندخلوا فيه. Entrée.
630. Vue d'éléments zone de liste multisélection. Non Non sélectionner les liens de 630. باش تكونوا على علم باني فيما بعد نبعث لكم واحد الفيشي صغير مسميه لي ليان دو 630. نتوما غادي كي تيليشارجوه غادي دابخي كي ديروا له لا ديكومبريسيون بالوينرار وكل شيء غادي تلقاو واحد لي ليان الفو بيان باش تيليشارجوهم باسكو لان الحجم تاع السيسترون هذا راه كبير بزاف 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 بزاف. داكور دونك هنا غادي نتعرفوا على كاع لي فيشي تاع السيسترون. اذا شعلنا Le mot de passe point doc. عندنا لو مو دو باس بوين دوك 630 arabic english point rare. سيسترون ارابيك انجليش. هنا نوخروا هذا نكوبو ونديرو على جهه باسكو با ما يتخلطناش مع لي فيشي. Coupé. نخرجوا هنا Assoula. Vue d'éléments. Non. Collé. 630 arabic english point rare. نعاود ندخلوا في سيسترون S. 630. Entrée. Le mot de passe point doc. لو مود باس كما قلنا. Serial number point doc. هذا الفيشي الاول هذا السيريال تاع السيسترون 630.mp3. دونك هذا ما يهمناش هذا راه ام بي 3. Mage supprime. Entrée. 630. Donc, Vue d'éléments zone. maintenant- 630.v6.0.premium.translator p30download.com. دونك 630.v6.0.premium.translator p30download.com. .par01.x. هذا الاول اللي راه 01.x 630.v6.0.premium.translator p30download. 630.v6.0.premium. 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 سي الخامس. اذا كاين 5 ملفات تتعلق بهذا لو سيسترون. اذا احنا الحاجه الاولى اللي غادي نديروها نروحوا السيسترون الاول اللي راهو بوين اكس. 630. Serial number point doc. 630.v6.0.premium.translator p30download.com. .par01.x. اذا هذا اللي راه بوين اكس غادي نكليكو عليه ونشوفوا واش نديرو. اذا بسم الله اونتري. Entrée. WinRAR Self-Extracting Archive Douane de dialogue. Installation progresse. Destination folder zone de liste déroulante et d'édition. C'est user sous l'assistant. اذا غادي نفهمكم حاجه هنا كي رانا بادين سا با دير كو رانا بادين انستالو لا غادي انستالي غير النت فروم ورك تاعه عاد باش انستالي لنا لو سيسترون تاعنا. دونك نديرو طابيلاسيون وانتم روحوا بلا سوري. TAB. Bro point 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 bouton. بروس هي باركورير بالفرونسي. TAB. Installe bouton. انستال بوطون. Espace. Édition en lecture seule. Interface vers douane de dialogue. Point Ah. d'exclamation. هنا Info. Interface vers force encrypted file. غادي Édition نعاودو du mot de passe. نولو غادي نولو للدوسي تاعنا اللي فيه لو مود باس والسيريال وكاع هادو الملفات تاع سيسترون. اذا Alt TAB. 630. 630. Vue d'éléments zone. Serial number point. Le mot de passe point doc. Les liens de 630. Le mot de passe point اذا doc. ها هو لو مود باس بوين دوكس ندخلو فيه. Entrée. انتظروا يحل لنا فيشي وورد باش حنا Le mot de passe point doc. Microsoft Word. Imprimé. Édition. www.p30download.com. اذا هذا هو اللي غادي نسيليكسيونيوه. اذا Sélectionné. www.p30download.com. اذا سيليكسيونينا هذا 3w.download.com نديرو له كوبيي. Copier. نروحوا البلاصه الواجهه الانترفاس تاع الانستالاسيون. Alt TAB. 630. Alt TAB. WinRAR Self-Extracting Archive. WinRAR Self-Extracting Bien. Archive Douane de dialogue. Interface vers douane de dialogue. نديرو Point d'exclamation. كولي. Coller. نديرو طابيلاسيون. TAB. OK bouton. اوكي. Espace. WinRAR Self-Extracting Archive Édition en lecture seule. 1%. اذا كيما راكم تسمعوا هنا 6%. راه يدير في لي بورسونتاج راه انستالي في النت فروم ورك. Alt TAB. Le mot de passe point doc. لا Microsoft لو مود Word. باس Alt نغلقوا. F4. Alt TAB. 15%. WinRAR Self-Extracting Archive Douane de إذا dialogue. لا Installation نستمروا progresse. بعض الشيء. WinRAR Self-Extracting Archive Édition en lecture seule. 22%. راه يدير في ليكستراكسيون كي شغل راه يديتيكتي في هادو لي فيشي 28%. لي 4 في لي زوتر 4 فيشي اللي راهم تحت هذاك 34%. هذا الفيشي اللي كلينا عليه اللي هو بوين اكس. داكور 40%. صبروا على بعض الشيء.
48%. 54%. هنا غادي من بعد ان شاء الله يا ربي غادي يخلق لنا واحد الفيشي اللي يسموه دوك نعرفوا كيفاه يسموه وحنا غادي راحنا نكتشفوه 68%. هو دابخي لا ديتيكسيون كي غادي يحلل هادو لي فيشي 73%. غادي يخلق لنا واحد الفيشي ايزو ونشوفوا ثاني كنعاودوا نخربوا فيه ونجيبوا منه صوالح لان 80%. ما نخدموش بالطريقه اللي كنا نخدموا بها سابقا. 83%. ومن بعد نديروا لي كراك ونديروا سيريال تاعنا 84%. هكا. والحاجه المذهله والرائعه 88%. في هذا اللوجيسيال اللي كون هو انه يدير لك 94%. الترجمه بدون استعمال انترنت وهذا هو الشيء الرائع ويجي مكراكي والى غير ذلك. وكذلك غادي من بعد نفهمكم Vue d'éléments zone de liste multisélection. Le mot de passe.doc. إذن 04 09 2017 1h38. طبعاً Document أنها Microsoft العملية Office Word والحمد 14 لله. KO. Alt TAB. Plus Ocarina plus de plus. Alt TAB. Op de 5.0. Alt TAB. VHS tout DVD. Alt TAB. Bureau. Alt TAB. 630. اذا Vue هنا غادي نحوس على واحد الفيشي اللي هو PD.jpg. Serial number.doc. 630.v6. 630.v6.0.premium.30. 630.v. 630. 3w.p30download.com. 3w.p30forum.com. 630.v6.0.premium.translator p30download.com. Par 04. PD.jpg. Le mot de passe.doc. Point d'exclamation. PD.fo. Les liens de 630. DVD image. اذا دي في دي ايماج نروحوا نديروا اليكونس غير باش ما يغبناش في الهضره. Vernis désactivé. اذا Sélectionne. SAPI 5X. Entre. Titre, vue, DVD image. هذا دي في دي ايماج يلا ندخلوا فيه. Entrée, DVD image, vue d'éléments, image.iso. كيف يسموه Titre, image.iso. ايماج Titre, image, titre.info. Image.iso. ايماج بوان ايزو. حنا نقدروا نديروا له نمونتيوه بالالترا ايزو مي من الاحسن نديروا بالطريقه البدائيه ربما انه ما يديرناش ليكستراكسيون فير. داكوغ نديروا ابليكاسيون نتوما خدموا بلا سوري. Application, menu contextuel, valez l'image disque. Edit Dollar Audio Editor. Analyser avec Microsoft Security Essential. Audio. Ouvrir avec sous-menu. Partager avec sous-menu. Ouvrir avec .rar. Ajouter à l'archive. Ajouter à image.rar. Compresser et envoyer par email. Compresser dans image.rar et envoyer. Extraire le fichier. Extraire ici. Extraire vers image. نديروا اكستراير فيغ ايماج باش علاش Entrée, fermeture des menus. ما يغبناش ننتظروا بعض الشيء لان هاد الايزو راه تقريبا طويل وهذا هو الايزو نورمالمون اللي نديروا له لاغرافير تاعه الا كان حبينا باش نديروه نغرافيوه سيغ سي دي ولا نعطيوه للانسان سيغ فلاش ديسك. D'accord. 100%. CEDA sous l'assistant DVD image.iso. 100%. ننتظروا ما نتقلقوش لانه راهي يدير في الاكستراكسيون تاعه لكون ان هذا الايزو راه يقوم بتحليله الى عده ملفات. غادي نتلاقاو الكثير من الملفات اللي غادي يحللها. 100%. Pause bouton. Arrière-plan. Arrière-plan. 69% barre de progression lecture seule. 69%. 100%. اذا 100%. ما تديرونجيوش من هذا الجهاز لانه راه 100%. يخبرنا كاع بالشيء اللي راه يظهر على الشاشه 100%. كما تعلمون. علاش 100%. حنا بغينا نخدموا الفئتين المبصرين والمكفوفين في آن واحد. 97% barre de progression lecture seule. 97%. 100%. ما نتعلموش حنا نتقلبوا. واللي يبغي يدير بالانفيديا يدير بالانفيديا. من الاحسن ديروا بالجاوز باسكو كاين واحد الصوالح اللي تجوانتي فيهم الجاوز بالنسبه للمكفوفين وانتم المبصرين تعرفوا شكاين. ما بقاش نقول لكم كي ديروا انتم راكم تعاملوا بلا سوري ماهيش بروبليم. Isoburnet.image.iso. نحوسوا على Isoburnet. Image.iso. Isoburnet.x. Image à titre .info. Image. حنا دابخي اللي درنا ليكستراكسيون فيغ غادي نتلاقاو واحد الفيشي اسمه ايماج ندخلوا فيه. Entrée image vue d'éléments zone. Crack. Comment.
Crack. حنا دونك كما قلت لكم باللي حنا غادي نحوسوا على الكراك تاعنا، واللي فيه غادي نحوسوا على زوج تاع لي فيشي اللي مهمين، اللي هما اللي غادي نكوبيوهم نديرهم لا بروبريوريتي تاعهم، نكوبيوهم. داكور. اذا Programme fil. Crack. ندخل في كراك. Entrée. Crack. Vue d'éléments zone de liste. Lipsyslican.dll. Instruction.txt. Lipsyslican.dll. Lipsyslican.original.dll. اذا راه عندنا زوج تاع لي فيشي بوان دي ال ال. داكور. عندنا زوج تاع لي فيشي بوان دي ال ال. صحيح. اذا Lipsyslican.instruction.txt. Lipsyslican.dll. غادي حنا Contrôle espace. Non sélectionné. Lipsyslican.dll. Non sélectionné. Instruction.txt. نروحوا لهادو لي تيك. ندير الاول Non sélectionné. Lipsyslican.dll. سيليكسيونيوه. Contrôle espace. Lipsyslican.dll. نسيليكسيوني الزاوج هذاك اللي تيك دي ال ال بوان اوريجينال بوان دي ال ال. Non sélectionné. Lipsyslican.original.dll. Contrôle espace. Lipsyslican.original.dll. اذا نديرهم لا كوبي تاعهم. Copier. اذا نروحوا Image. Vue d'éléments zone de liste multi. Programme. Système. S. Statut.x. Statut.is. Sys30.c. S. Sys30.ico. S. Système 32. نروحوا حنا الديسك لوكال سي تاعنا Windows D. Vue de liste. Ordinateur. اورديناتور. Entrée. Disque local Ordinateur. C. Vue d'éléments zone de périphérique. Disque dur étendu. Disque local 10 000 efface. Entrée. Ordinateur. Vue d'éléments zone de liste multi-sélection. نروحوا Sélection. لويندوز. Façade générale. 29 W. Façade générale. ديسك لوكال Ordinateur. سي. Vue d'éléments D. Disque local 6000 efface. Entrée. Disque local 6000 efface. X. ESD. W. Windows. Entrée. Windows. S. SCH cache. S. Schema. S. Security. S. Service profil. S. Servicing. S. Setup. S. Shell new. S. Software distribution. S. Stitch. S. Système. Stitch. Système. S. Système 32. اذا سيستم 32 رايحين Entrée. ندخلوا Système هنايا 32. Vue d'éléments zone de liste lecture. واللي Vue عنده d'éléments zone de liste 64 multi-sélection. يحوس على Sélectionner سيستم 04. 64. داكور. Baroblique 04 baroblique دونك 2012. حنا رانا نخدموا في Sélectionner السيستم 3 الميكرو تاعنا Sélectionner 04. 32 بايت. اذا ندير لهم كولي. Coller. Lipsyslican.original.dll. Lipsyslican.original.dll. اذا Lipsyslican.dll. Lipsyslican.original.dll. اذا نروحوا الاولى ندير لها بروبريتي، نديروا المنيو كونتكستير تاعنا. حنا رانا هنا شنو نديروا؟ رانا نديروا في لو كراك تاع لوجيسيال افون دو فير لانستالاسيون. اتونسيون نديروا ابليكاسيون. Application. Menu contextuel. Audio 8 Gaulois audio editor. نطلعوا Propriété. بروبريتي. دونك نديروا اونتري. Entrée. Fermeture des menus. Système 32. Vue d'éléments zone Donc, de liste multi-sélection. هنا Lipsyslican.dll. غادي واحد غادي نكوشي واحد الحاجه اسمه يقول لك ليكتور سيل. 3259. Tab. Caché case à cocher non coché. اذا Image tab. Lecture seule case à cocher non coché. اذا ندير لها كوشي Espace. Coché. تابيلاسيون جيسكا اوكي. Tab. Caché case à cocher tab. Avancer point tab. Copier bouton. اوكي. Espace. Système 32. علاش؟ Vue d'éléments zone de liste نروحوا للزوج. Lipsyslican.original.dll. نديروا نفس الشيء، نديروا ابليكاسيون، Application. Menu contextuel. Audio 8 Gaulois audio نطلعوا editor. حتى البروبريتي. Propriété. فوالا نديروا اونتري. Entrée. Fermeture des menus. نديروا نفس الشيء. Vue des tables. Caché case à cocher non coche tab. Avancer point bout tab. Copier bouton. Match tab. Caché case à cocher non coché. Match tab. Lecture seule case à cocher non coché. ليكتور كاجا كوشي نون كوشي نكوشيوها بالاسباس. Espace. Coché. تابيلاسيون جيسكا اوكي. Tab. Avancer point tab. Copier bouton. Espace. Ok. Système 32. غادي نفهمكم علاه. Multi-sélection. هذه Original.dll. علاش؟ Baroblique 03 baroblique 2007. 0h57. علاش درنا لو كراك بهذه الطريقة؟ باسكو هذا حنا كي كنا موالفين انستالو لي لوجيسيال تاعنا، موالفين انستاليوهم بالطريقه تاع انستالي ومن بعد دير لو كراك ومن بعد دير لو سيريال اي تو سا. داكور. مي هذا لوجيسيال اوطون كو قديم، قديم ما يتانستالاش بالطريقه هاي، يتانستال حتى من تكراكي. وعلاش درناها؟ باش هذا لو كراك اللي درناه ما يتحذفش. صايي باه ما ينحذفناش من الديسك لوكال سي، باش دابخي لانستالاسيون دابخي لي نديرو السيريا والانستالاسيون ملي تيرميني اي تو سا ما ينحذفناش على الاطلاق. داكور. نروحو نغلقو هاد لاباج. Alt F4. اذا نروحو لهذيك ايماج اللي كنا فيها. Triangle noir pointant vers la droite, plus ocarina, plus 2, plus haut, plus un alt tab. Image. Image. Système 32. Windows.
اذا TD.info 0x040a.ini نروحوا نحوسوا على ce type S ce ce type.x d'accord نشوفوا رواحنا الا كان هنا فيها ولا لا. DVD image axis type image entrée affichage dossier bureau vue d'éléments zone de liste lecture seule vue d'éléments zone de liste crack S système 32 S ce type.x ce type.x نكليكوا عليها. entrée. Choisissez la lampe d'installation boîte de dialogue. Choisissez la lampe d'installation dans la liste ci-dessous. Choisissez la lampe d'installation dans la liste ci-dessous. Zone de liste déroulante. Français France 4 sur نخلو 10. في فرنسي فرنسي اللي بغى يدير لانستالاسيون اون انجلي يدير اون انجلي. Tab, papier bouton. اوكي Espace, image, volet de l'explorateur. Affichage dossier bureau. Vue d'éléments zone de liste multisélection. Statut.x 15/01/2007. 11h43. Application 254 cours. 29 sur 34. Installe Shell Wizard boîte de dialogue. Annuler bouton. 10%. 100%. Installe Shell Wizard boîte de dialogue. Installation en cours de préparation. Installation en cours de préparation. Windows installé boîte de dialogue. Preparing to install. Barre de progression lecture seule. 0%. Microsoft.net framework. بون boîte de قال dialogue. لك مايكروسوفت بوان نت بوان ورك. دونك هنا شنو راهي يدير؟ راهي انستالي في النت بوان ورك اللي يكون على حساب هاد اللوجيسيال. داكور نت فروم ورك اللي يكون على حساب هاد اللوجيسيال. متفاهمين؟ حنا الفو باسيونتي، حنا نصبروا بعض الشيء. Tab, idono agribouton radio coché 1 sur 2. Match tab, idono agribouton radio coché 2. Idono agribouton radio coché 2 sur 2. I agree, bouton caché, tabulation, Tab, installe bouton. install bouton. Espace, Microsoft.net framework 1.1 هنا dialogue. Cancel bouton. درنا I agree معناتها j'accepte l'installation. بعدها install bouton. هنا يطلع النسبة المئوية باش ينستالي النت فروم ورك اللي تابع لهاد اللوجيسيال كيما راكم تشوفوا معايا. Cancel bouton pour l'activer. Barre espace. .net framework field 100%. Tab. Cancel bouton pour l'activer. Barre espace. .net framework field 100%. Cancel bouton pour l'activer. Barre espace. .net framework field 42%. Cancel bouton pour l'activer. Barre espace. .net framework field 66%. 100%. إذا حنا من ذاك لذاك رانا نشوفوا واش كاين. 33%. إذا هنا راه يدير في النت فروم ورك تاعه باش علاش باش يكمل 52%. من خلال هاد النت فروم ورك نكملوا الانستالاسيون تاع لوجيسيال. 61%. سمحوا لي هاد الدرس شويه طويل، الجزء الاول شويه طويل، مي كيما قلت لكم 78%. يعطيكم شويه تصبروا. صحيح؟ علاش قلت لكم غادي نقسموا الى قسمين؟ داك من بعد تعرفوا علاش. باسكو حنا باش نخدموا بالعربيه ديريكتومون الا قلنا له ديماراج تاع البيسي ولا قلنا مي اخواني المكفوفين شويه غادي تلقى واحد الصعوبات اثناء الانستالاسيون، وهذا على حساب البروسيسور اللي عندكم وعلى حساب لا كونفيغوراسيون تاعكم تاع الاورديناتور. كيما حنا رانا نخدموا افيك توشيبا اي 3 دوزيام جينيراسيون، ويظهر لي بان توشيبا مانيش عارف تبان لي من ضمن الحواسب اللي مليحه. شوفوا واش كاين. Cancel bouton pour l'activer. Barre espace. .net framework field 93%. صافروه راه باقي لا بعض الشيء. إلا ما نتعلموش نكرهو. Cancel bouton. إذا شوفوا إلا كان. Tab. Cancel bouton pour l'activer. Barre espace. .net framework field 93%. Cancel bouton pour l'activer. Barre espace. .net framework field 93%. Cancel bouton pour l'activer. Barre espace. .net framework field 93%. Tab. شوفوا جوين Pause توجد. affichée. Time remaining 6 secondes. Time remaining 6 secondes. Time remaining 6 secondes. Field. Removing back field. .net framework field. The following item are installé ou installation en cours de préparation. Installe Shell Wizard boîte de dialogue. Installe Shell Wizard boîte d'installation en cours de préparation. Si quand l'installation prépare installe Shell Wizard, lequel vous guidera pour l'installation du logiciel. Veuillez. Microsoft.net, Microsoft.net, installation papier bouton. Installation of Microsoft.net, framework 1.1 complète. إذا Papier bouton pour l'activer. Barre جاتنا espace. هنا قال لك الانستالاسيون دو فروم .net .work
اتس كومبليت صحيح راهي كومبلي نديرو اون Espace 56%. Installe Shell Wizard boîte de dialogue. Installation en cours de préparation. Installation en cours de préparation. Tab. Installe Shell Wizard boîte de dialogue. Installation en cours de préparation. Installation en cours de préparation. Appuyez sur Tab pour vous déplacer. Configuration de Microsoft Rambo.net Framework 56%, 0%, 70%, 100%. 6.3 installe Shell Wizard. اذا هنا راه كملنا الانستالاسيون تاع النت فروم ورك مازال ما بديناش نانستالو في الاخر راه 6.3 installe Shell Wizard boîte de dialogue. Installe Shell Mark enregistré Wizard installera 6.3 sur votre ordinateur. Pour continuer, cliquez sur suivant. Bienvenue dans l'install Shell Wizard de 6.3. Suivant bouton. اذا قال لك بور كونتيني كليكي سور سويفون انا هنا عاد رانا بادين نديرو في الانستالاسيون تاع لوجيسيال دابخي اللي دارنا الانستالاسيون تاع النت فروم ورك تاعه داكور نديرو حنا Tab, annuler bouton. Match tab, suivant bouton. Suivant. Espace, 6.3 installe Shell Wizard boîte de dialogue. Contrat de licence, lisez attentivement le contrat de licence suivant. Appuyez sur la touche page suivre pour voir le reste du contrat. Édition en lecture seule. تابيلاسيون Tab, oui bouton. Tab, mon bouton. Match tab, oui bouton. Match tab, appuyez sur la touche page suivre pour voir le reste du match tab. Imprimer bouton. Match tab, mon bouton. Match tab, oui bouton. نديرو وي Espace, non disponible. 6.3 installe Shell Wizard boîte de dialogue. Information client, envoyer saisir vos informations. Nom d'utilisateur édition. Asula. نديرو السؤال نخلو في السؤال Tab, nom de société édition. Tab, numéro de série édition. هنا جانا لو نيميرو دو سيري داكور نديرو تابيلاسيون Alt tab, image. Alt tab, triangle noir, Alt tab, Bob 25.0.8 32 bits, Windows Le profil, Hauso. Alt tab, VHS Studio, Alt tab, bureau, Alt tab, 6.3 installe Shell Wizard, Alt tab, image. Image. خرج من هذه image. Sélection. DVD image, vue d'éléments, 6.3, vue d'éléments zone de liste multi-sélection, les liens de 6.3, نحوسو على سيريال تاع سيسترون pd.pro, le mot de passe.docs, pd.jpg, serial number.docs, serial number dot docs donc le numéro de série point docs d'accord Entrée. serial number.docs, Microsoft Word, imprimé, édition, donc نهودو société, Laocoon, société, هنا غادي نديرو لا سوسيتي اسم هي لا سوسيتي هي لاوكون Laocoon, نديرو اوريجين origine, نسيليكسيوني هذه لاوكون sélectionné, Laocoon, دونك نديرو كوبيي copier, نروحو عند الدوسي تاع الانستالاسيون Alt tab, 6.3, Alt tab, 6.3 installe Shell Wizard, édition, Match tab, Match tab, Match tab, tab, دونك هنا كيما راكم تشوفوا غادي يدير لنا واحد ليغير غادي نديروها ما نقدوش تتحركوا بالطابيلاسيون يقول لك ايديسيون ما نقعدوش نتحركوا بالطابيلاسيون سير لو فو نحلوا لا ليست دو فونيتر باش بالانسير اف 10 باش نعاودوا نرجعوا الى ما كنا عليه علاش باش نديروا لي ديمارش تاعنا اذا يلا نغلقوا البافي clair نيميرو nom activé, اذا clair nom désactivé, نروحوا liste des fenêtres, boîte de dialogue, Google Chrome, premier niveau, اذا ما يهمناش Bob 25.0.8 32, 6.3 restauré, serial number.docs, Microsoft Word agrandi, 6.3 installe Shell Wizard restauré, ها لقينا سيسترون انستال بوان كذا ريستوري نديرو اونتري entrée, 6.3 installe Shell Wizard, tab, نصبروا شويه Match tab, 6.3 installe Shell Wizard, tab, نعاودوا ما نكرهوش ها liste des fenêtres, Bob 6.3, serial, 6.3 installe Shell Wizard restauré, VHS tout DVD réduit, 6.3 installe Shell Wizard restauré, دخلوا هنا entrée, 6.3 installe Shell Wizard, 6.3 installe Shell Wizard boîte de dialogue, information client, envoyer saisir vos informations, numéro de série édition, match tab, nom de société édition, هنا هذيك لاكون coller, كولي tab, numéro de série édition, دونك match tab, nom de société édition, Laocoon, اذا tab, numéro de série édition, نيميرو دو سيري نروحوا الطاب مره اخرى tab, serial number.docs, Microsoft Word, CD 88 CUAK, CD, numéro, Laocoon, numéro de série,
CD 88 CUI A 1 A 8 هذه. 80 A 90 D 338 A هذا هو le numéro de série. Ça y est, the serial number. Ok. هذا هو the serial number of this program. Ok. شنديرو غادي نديرو لا سيليكسيون تاع لو نيميرو دو سيري numéro CD 88 CUI A 1 A 8 ديال 88 الاوريجين نديرو ماش فان وانتم تسيليكسيوني بلا سوري sélectionné CD 88 CUI A 1 A 8 لا كوبيي copier الطابيلاسيون مرة أخرى نعاود نرجعوا للواجهة عفوا الواجهة تاع الانستالاسيون باش نحوسوا على لو نيميرو دو سيري. Alt tab 6 install Shell Wizard tab Match tab édition tapez le texte espace multiple à 1 إذا نعاودوا نديروا نفس العملية تاع انسير اف 10 باش نكملوا. علاش؟ هو دائما يخلق لنا هاد لي زيغور انتم تحسبها داير ايرور وهذا على حسب لا كونفيغوراسيون تاع الويندوز. liste de fenêtres boîte Google Hub Serial 6 install Shell Wizard restauré VHS 6 install Shell Wizard restauré ندخلوا هنايا entrée 6 install Shell Wizard 6 install Shell Wizard boîte de dialogue information client envoyé saisir tab tous les utilisateurs de cet ordinateur bouton radio coché 1 sur 2 ندخلوا Match هنا tab numéro de série édition نيميرو دو سيري نديرو طابيلاسيون نديرو كولي coller طاب tab tous les utilisateurs de cet ordinateur bouton radio coché 1 sur 2 نخربوش هنايا tab voix uniquement sous la bouton radio non coché 2 sur 2 طاب tab suivant bouton سويفون espace non disponible tab إذن install Shell Wizard boîte de dialogue. C'est programme file 636 type d'installation. Sélectionnez le type d'installation qui correspond le plus à vos besoins. Complète bouton radio coché 1 sur 2. إذن طابيلاسيون Tab. Dossier cible parcourir point bouton. طاب Tab. Précédent bouton. سيدون Tab. Suivant bouton. سويفون Espace. 6 install Shell Wizard boîte de dialogue. 6 configure votre nouvelle installation du logiciel. 6 configure votre nouvelle installation du logiciel. État de l'installation. État de l'installation. Annuler bouton 1%. إذن هنا شنو راح يدير؟ راح يدير الانستالاسيون تاع لوجيسيال. Annuler bouton pour l'activer. Barre espace. Suppression des applications 52%. Annuler bouton pour l'activer. Barre espace. Suppression des applications 52%. Annuler bouton pour l'activer. Barre espace. Suppression des applications 52%. اكسبري رانا طفينا الموديل ويوقف لنا كاش حاجه ولا داكور. Annuler bouton pour l'activer. Barre espace. Suppression des applications 52%. Annuler bouton pour l'activer. Tab. Annuler bouton pour l'activer. Barre espace. Suppression des applications 52%. Annuler bouton pour l'activer. Barre espace. Suppression des applications 52%. اذا نشوفوا جوينتي وجاو شوف اش كاين. Installe Shell boîte de dialogue. Annuler bouton. Annuler bouton. Annuler bouton. Installe suppression des applications. 6 configure votre nouvelle installation du logiciel. État de l'installation. 6 installe Shell Wizard boîte de dialogue. 6 installe Shell Wizard état de l'installation. 6 configure votre nouvelle installation du logiciel. Suppression des applications. Installe Shell boîte de dialogue. Annuler bouton. Annuler bouton. Annuler bouton. 6 configure votre nouvelle installation du logiciel. État de 6 installe Shell Wizard boîte de dialogue. 6 installe Shell Wizard boîte de dialogue. PC. صبر Annuler شويه. bouton pour l'activer. Annuler bouton pour l'activer. Barre espace. Suppression des applications 52%. Tab. Tab. نديرو انسير اف 10 ربما انه Liste de fenêtres boîte Google Hub Serial 6 installe Shell VHS tout DVD 6 installe Shell entrée 60% 6 installe Shell Wizard 100% Tab 6 installe Shell Wizard 7% هكا باش يكمل لنا تعرفوا باللي هذا اللوجيسيال الحجم نتاعه كبير اون بلوس 4% عنده بطء في الانستالاسيون تاعه. 3% هنا راه يدير في العمليه تاع الانستالاسيون 56% باقي لنا غير مرحلتين وفقط 64% هيو العمليه تاع الانستالاسيون.
العمليه تاع التثبيت 75%. هذا اللوجيسيال، ونزيدو نعرفوكم واش كاين في البيرو باش الخطره الجايه نديرو الجزء الثاني تاع 89%. الحصه. على بالي شويه هاد الدرجه راكم شويه تجاوبت نوعا ما. 94%. 96%. وهذا ننصح جميع الطلبه الجامعيين اللي راهم يعني يدرسوا في الجامعه واللي يكون عنده حاسوب، من الاحسن باش يدير الانستالاسيون تاع هاد اللوجيسيال. علاش؟ باسكو تعرفوا باللي التدفق الخاص تاع النت عندنا في الجزائر 100%. ربما 100%. نعرف باللي الطلبه راهم يكونيكتو غير بال 3 جي ولا 4 جي ولا شيء، ربما انهم لا تكفي الترجمه الصوتيه والكتابيه، لذلك كوبياج الى غير باش تبارطاجي من الميكرو من التليفون الميكرو اورديناتور زعما تري فاسيل تري ديفيسيل بليتو. قولي قلت لكم بلي فرونسي خاطيني يسمحوني صراحكم ديريكت، انا لونجلي مليح. Citroën installe Shell Wizard. Tab. Tab. اذا Citroën installe Shell Wizard. نجوانتو الجاوز نشوفوا واش كاين. Pause PC. 14 barre oblique 11 barre oblique dom 14 barre 23 heures horloge 23 heures horloge PC. Citroën installe Shell Wizard. Tab. Alt tab. Enregistrement du produit Citroën. اذا Tab. Chose à PC. Enregistrement du produit. Enregistrement du produit Citroën. اذا PC. نروحوا حنايا نديرو انسر اف 10 مره اخرى. دائما حنا نتعاو مع الانسر اف 10 نتوما راكم بلا سوري. F6. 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 1 2 3 4. اذا هو راه اف 10. Liste de fenêtres. Enregistre. Google compte. Enregistrement du produit Citroën restauré. Google Open. Citroën. Serial number. Citroën. VHS to dev. Citroën. Serial number. Citroën restauré. Serial number. Microsoft. Citroën. Open 5. Google compte premier. Enregistrement du produit Citroën restauré. اذا ندخلوا هنايا. Entrée. Enregistrement du produit Citroën. Document. Un lien. اذا خرجت لنا واحد لاباج. Tab. Citroën langage translation technologie lien graphique. Tab. Enregistrement en ligne. Bouton radio coché 1 sur 4. Enregistrement en ligne. Bouton radio non coché 2 sur 4. Imprimer le formulaire d'enregistrement. Bouton radio non coché 3 sur 4. Me le rappeler dans une semaine. Bouton radio non coché 3 sur 4. اذا هذه d'après imprimer Imprimer le formulaire d'enregistrement. imprimer le formulaire d'enregistrement. Écran de verrouillage. اذا نروحوا Bouton radio non coché 3 sur 4. Espace. Me le rappeler dans une semaine. Bouton radio coché 3 sur 4. Me le rappeler dans une semaine. Vide. Me le rappeler. Bouton radio Écran coché verrouillé. 3. Imprimer le formulaire d'enregistrement. Bouton radio coché 3 sur 4. Imprimer. Bouton radio non coché d'enregistrement en ligne. Bouton radio non coché 1 vide. اذا نديروا نجوانتيو الجاوز تاعنا حنا. Chose à PC virtuel. Égal. Enregistrement en ligne. Imprimer le formulaire. Me le rappeler dans une semaine. Suivant. Semaine point. Suivant. اذا avant de faire suivant Tab. Enregistrement en ligne. Bouton tab. Suivant bouton. Tab. ندير suivant تاعنا. Espace. Citroën installe Shell Wizard. Chose à PC. Coche recommandé une fois l'installation terminée pour cocher. Oui, vérifier les mises à jour du programme. Informer de l'apparition des... Vous pouvez utiliser votre connexion sur votre ordinateur. Vous pouvez informer de l'apparition des dernières mises à jour. Oui, vérifier les mises à jour du programme. Coche recommandé une fois l'installation terminée. Précédent bouton non disponible. Précédent bouton non disponible. Terminé bouton annulé. Bouton non disponible. Inférieur précédent point coché. Terminé coché. L'installation coché. Fois coché. Une coché. Parenthèse ouverte. Recommandé parenthèse fermée coche. Programme. 2. Jour. Accent grave. Mise. Accent jour. 2. Programme. Coche. Parenthèse ouverte. Recommandé parenthèse fermée coche. Programme. Coche. Une coché. Fois coché. Une coché. نديروا لنا نكوشي هذه. Contrôle plus clic de la souris. Non coché. اذا Fois non coché. Une non coché. Fois non coché. L'installation non coché. Terminé non coché. اذا نديروا تيرميني هنا. Contrôle plus clic de la souris. Coché. Point coché. Inférieur précédent bouton non terminé bouton. اذا نديروا تيرميني هنا. اذا Inférieur précédent bouton. Point coché. Terminé coché. Point coché. Terminé point coché. Inférieur terminé bouton. تيرميني بوطون. Contrôle plus clic de la souris. Citroën installe Shell Wizard. PC. Tab. Citroën installe Shell Wizard. اذا
نزيدو نتاكدوا اسم كاين هنا. Chose appréciée. 14 barre oblique 23 heures de اذا horloge. هنا وبالتالي قمنا بعمليه الاعداد نتاع لوجيسيال هذا. Alt tab. Serial number .lox Microsoft Word. خرجوا منا. Alt F4. Serial number .lox Microsoft Word. Édition CD88 ELIAC Alt F4. Installe Shell Wizard boîte de dialogue. Le service de mise à jour recherche toutes les mises à jour disponibles. Tab. Annuler bouton. Espace. Serial number.lox Microsoft Word. Microsoft Office Word boîte de dialogue. Voulez-vous enregistrer les modifications apportées à Serial number.lox? Oui, boot Alt F4. Serial number.lox. Imprimer Alt F4. Microsoft Tab. Mon bouton. Espace. اذا قال لك لو سيرفيس كان يريشيرشي على لا ميزاجور، حنا درنا انيلي ما خليناش لا ميزاجور تفوت. داكور، ما نخلوش لا ميزاجور تاع لوجيسيال، سينو الكراك غادي كيما راه ديرو. داكور، هذه هي نمنعوا لا ميزاجور تاع لوجيسيال دابخي اللي درنا لانستالاسيون. Tab. Firefox. Lecture seul modal boîte de dialogue. Bouton. نبلو هاد Alt F4. الكشف. Titre. Vue d'éléments zone de liste multisélection. Serial number.lox. 04. Bonjour, Alt maintenant. F4. Menu. Système. Alt Tab. Fermeture des menus. Triangle noir pointant vers la droite. Plus ocarina. Plus do. Plus haut. Plus instru. Alt Tab. Alt Tab. Bob 25.0.8. Donc, هنا Windows. Bob 25.0.8. بعد اللي تم قمنا بعمل الانستالاسيون اللي هو كجزء الاول من هذا الدرس تاع لو سيسترون، رايحين ننتقلوا بكم مباشره الى باش نتعرفوا على لي فيشي اللي راهم عندنا احنا في البيرو تاعنا. داكور، اذا روحوا البيرو. Windows G. Vue de liste. Ordinateur Corbeil. اذا اس S. Citron Dictionary MNVR. هذا سيسترون ديكسيوناري. من بعد مازال ما بديناش نخدموا به، نزيدوا S. Citron Toolbar. سيسترون طولباغ. S. Citron Translation Project MNVR. هذا ترانسلاسيون بروجيكت اللي راكم تشوفوا فيه هو اللي غادي هاد الراكورسي هنا هو اللي رايحين نخدموا به. داكور، S. Citron Dictionary MNVR. سيسترون ديكسيوناري. هذا شفيه، هذا تنجم يكون عندك مصطلحات جديده دخيله اللي عاد كيدخلوها في هاد الاونه اللي عايشين فيها، تدخلهم كمصطلحات Mozilla Firefox. Mozilla Alt Plus. باش يدير Alt الانستالاسيون. Tab. Mozilla Firefox. Mozilla Firefox. Alt F4. Mozilla Firefox. Bouton. Alt F4. اذا Alt Tab. Triangle noir pointant vers la droite. Plus ocarina. Plus Alt Tab. VHS. Alt Tab. Bob 25.0.8. Alt Tab. Bureau. Alt Tab. Mozilla Firefox. Bouton. Alt F4. Mozilla Firefox. Bouton. Bouton. Fermé. هاد لا فينيتر تاع الموزيلا هو فتحت لنا ما تهمناش. Alt Tab. Triangle noir pointant vers la droite. Plus Alt Tab. إذن. VHS to DVD. VHS to Alt F4. Mozilla Firefox. Bouton. Alt F4. اذا نروحوا نديروا كنترول ماج ايشاب او بيان كنترول شيفت ايشاب. Contrôle mal échappe. Triangle noir pointant vers la droite. Plus ocarina. Plus do. Contrôle mal échappe. Tâche vue de liste. Bob 25.0.8. 32 bits. Windows 3. Triangle noir pointant vers la droite. Bob. Triangle. Bob 25.0.8. 32 bits. Windows Profile. علاش؟ Alt F4. غير بغينا نشوفوا لي فينيتر راهم محلولين اللي ما يهموناش. Alt Tab. Bob 25.0.8. 32 bits. داكور، دونك حنا باغ اكزومبل كاينه حاجه Windows G. Vue de liste. Citron Dictionary. نروحوا باغ اكزومبل غير حاجه صغيره. Os Logic Boost Key. ما تنساوش باللي حنا خصنا نديروا لا لونغ اغاب. راه في شحال من لونغ الا قلنا نضيفوا اللغه العربيه الى لوجيسيال، لكن هذا لا يتم الا بعد لو ريديماراج تاع السيستم. داكور، نقدر ندخلوا نديروا عفسه واحد يدخل في البيوس باش يضيف اللغه العربيه. دونك حنا باش ندخلوا في البيوس ورانا نسجلوا من المستحيلات 7 باش نكونتينيو ندخلوا الجزء الثاني ونقحموه مع الجزء الاول. لا ما جايش. نروحوا لهنا ناسوا غير باغ اكزومبل Asula. Entrée. Asula. نحوسوا على حاجه بوان دوك M. La musique. M. MPOCR. M. Mes documents. مي دوكيمون. Entrée. Asula. Vue de Snapzo. VHS tout. Vidéo Q. Face à l'orbic.yaf. Snapzo. MP. Snap. MP3 recordé. خصنا حاجه بوان Asula. دوك. Vue d'éléments. Mes images. Mes documents. MPOCR. Ma musique. نحوسوا غير حاجه بوان دوت ولا بوان. نروحوا للاورديناتور تاعنا. Asula. 1 sur ordinateur. غنفهمكم حاجه غير صغيره Entrée. Ordinateur. Vue d'éléments. باش de liste. دي Lecture فوا seule. Vue d'éléments. ما تسيبوش روحكم رايحين كاع للسيسترون تدخلوا لداخل.
حتى اذا ما وجدش نخدمه بالطريقه القديمه. اذا ديسك لوكال دي Disque local 10 000 efface. اونتري Entrée. Disque local 10 000 efface. Vue d'éléments zone de liste وليكن في العلم Passage général. Entrée. باللي رانا مطفيين الاورديناتور تاعنا. Vue d'éléments zone de liste brevet et Windows. Bibliothèque. ندخلوا في بيبليوتيك. Entrée. Bibliothèque. Bibliothèque d'or. Livre MP3. Casa et Lambia 2. Casa. Ababel of Fassal Rebieg. ابابت اوف بايثون. Ababel. ندخلوا هنا علم النفس. Modifier le. Entrée. Affichage de. 8.pdf. 15.pdf. 31.pdf. 100. 140 197. 2038. 2533.pdf. نروحوا بوين دوك 2909.pdf. وعلى بالكم ينستاليكم حتى موقع. Almalfalaklan qui a la active.pdf. AZ 2114.pdf. Booknet.pdf. Boost 34 33 book. Boost 34 33 book de RTF 38.pdf. Download pdf et book.org. Download pdf. Elebda 3.net WQ 2332.pdf. Non sélectionné. .doc. Non sélectionné. اذا هذا بوين دوك. .doc. نوقفوا عنده نديروا ابليكاسيون. Application. Menu contexte, édition, nouveau, imprimer, edit, analyser avec, ouvrir avec, ajouter à, compresser, dans, restaurer les verbes, envoyer vers, couper, copier, créer un rack, supprimer, renommer, propriété, ouvrir, édition, nouveau, imprimer, edit, analyser, ouvrir avec, ajouter à l'archive, ajouter à, point rar, compresser et envoyer par email. اذا ما فتحناش لاباج من الابليكاسيون. داكور ما فتحناش لابليكاسيون. اذا دابخي اللي نضيفوا اللغه العربيه نضيفوا اللغه العربيه دابخي اللي نديروا هاد الاكستراكسيون تاعها اكسترير فيرب نضيفوها في الديسك لوكال سي. من بعد نوريكم في الجزء الثاني. اذا دونك على بالكم بلي هذا الدرس جاي شويه طويل وجاي نوعا ما يعرف بعض الصعوبه، يعرف صعوبات كثيره. اذا بعد هذا الدرس اللي نتمنى باش يكون نال رضاكم واعجابكم، غير بشويه عليكم وديروا بوز كي تيليشارجوا لا فيديو، بشويه عليكم وديروا بوز في هذا الجزء الاول. لما؟ لانه يحتاج الكثير من التركيز. نكراكيو اولا قبل الانستالاسيون، الزاوجه نيميرو سيريال يتعب المكفوفين حتى يروح يدير في الانسر اف 10 من ذاك لذاك يروح لا ليست دو فينيتر. الزاوجه في كل مرحله من مراحل التثبيت والاعداد غادي يلفو بيان باش يدير انسر اف 10 باش يعاود يكليكي عليها على انستالاسيون هذه وعاود يكمل كونتيني حتى لونجستريمون دي برودوي يدير نفس الشيء. دونك سمحوا لي على الاطاله، هذا غير الجزء الاول. الجزء الثاني ما نصيبش كي نكملها معكم دروك، خليوه المره الجايه ان شاء الله يا ربي. بروحي غادي نسميكم هذه كيفيه اعداد وتثبيت البرنامج الرائع سيسترون الجزء الاول. وفي الجزء الثاني ان شاء الله يا ربي نعلمكم كيفاش تضيفوا اللغه العربيه اضافه الى كيفيه ماذا استخدام هذا اللوجيسيال، واللي من العجيب انه يعمل من دون استعمال انترنت. نخليوها لكم مفاجاه الخطره الجايه. وما يسعني ان اقول لكم احبائي حبيباتي متتبعي هذه الحصه، واللي نتمنى كانت طويله فعلا وفيها وحده التعب، فيها وحده التعب نوعا ما، لان كثير من الناس يقولوا فاش راك تطولوا منا. الله غالب، نبغي نقعد معاكم كما قال لك دقه بدقه، كما قال لك عبد الاله الانفورماتيك تعطيها دقه، ولا عبد الاله تاع تلمسان، منير هكا، كما قال لي زيتوني قال لي ما تخليهمش يحسوا بليك تهضر معاهم. نعم نهضر معاهم زيتوني، بنحس بلي راهم، نحسسهم بلي راهم موجودين، بلي راهم كاينين، بلي عندهم دور، هذا اللي نتفرجوا، بلي راهم يديروا في حاجه، بلي راهم يبذلوا في جهد. ما تنرفز زيتوني، هاي نبغي نرفيك هكا بالعاني. المهم ما يسعني ان اقول لكم احبائي حبيباتي استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ودمتم في رعايه الله وحفظه، والى لقاء اخر.
تقبلوا تحيات أخوكم المحترم الأستاذ رقيق عمر فيصل من ولاية معسكر مختص نفساني تربوي. وش نقول لكم بالألمانية أفيدرزيهن أو تشيس. جود باي. See you next time if good willing. سنلتقي إن شاء الله يا ربي. ونتمنى لكم كل خير. وكل حاجة اللي غادي نقولها لكم شابة نموت عليكم. صاي. Alt-Tab, Asula. Alt-Tab, triangle noir pointant vers la droite plus Ocarina. Alt-Tab, bureau. Alt-Tab, Bob 25.0.8 32 bits. نموت عليكم. Tab, mode studio Kazakh, Mash-Tab, arrêté.